fear madan gachéin Tá míad sa glúisteáin faoi láthair agus tá míad ar an slí go Theth. Tá an cuid sceimiíing tá Richard ag tmáint tá hart ar gá uair clíg a gcuin go dtí Theth agus an sin beag ní ag déanamh siúlóid agus mar sin de ann níl éon rud I Theth seachas Sléite agus tithe lóistín so tá míad ag fannacht ar deach lóistín anocht agus thugann siad an bricfásta an lón agus an dinéir dúirt níl éon siúpa níl éon áit chun petrol áil fuaic so táisiúil gom go mbeidh ceart go leor. Beag ar seo tá na cuirig I lár an bhóthir. Tá sé cosú leis an máile nachhfuil Richard? Tá car le tak mar an is tá mé siúlóirí. Beag ar seo. Fair play did Richard. Tá sé ag déanamh job úntaach ar na bóthir seo mar tá siad do chuirte agus tá sneachta I ngacáis. Ceapfágur. Neog go leor spás le gápár ach níha. Ar aus. Sonig dul sios ar seo mar rothair. Ó mí ar rothair ó Déine Ross. Big Ross a going. Ní féidir an sneachta creidúnt le bhíos go mbeadh sé clúdathe I sneachta ach go fóil. Just tá sé códifriúil de scóidir an áit an roimar an sin agus tá sé co-eaving like níl éon focail. Tá mí díreach tar éis srise an seo I Theth agus féach ar seo. Fáilte go nabh. Agus seo é ár teach nua ar seomra den oíche. Cad a ceapan tú Richard? Leis ceaclár. Ní circ agé. Ne. Féach ar seo. Tuairig mé trostíomh. So seo é an fáiltú agus na sléite sa cúlra. Agus seo é an roirc ón teachlóistín agus seo é ár deach féin agus taspánig mé an seomar díomhan isis so sin é tá bord agus caitheamar going agus fáilte a bháile an roirc ón bhuinóg na lapacha bhór drús agus dar nóig tá ár seomar fuil go féin a going ó tá sé beagáín beag tá cian agus na rudí banúsacha agus an sin tá an roirc is óile a going an seo do chreata. Tá míad fós ag teachlóistín inis agus fuair an lón. Dúirt sé go gach sé rud le chéile agus seo é an tura. Siúr atá going an seo ná tarthaí, sin cáis, sin níos mó cáis. Araon le garlóg, níos mó tarthaí grilltha, prátaí agus cáis. Anna cuid cáis go banúsach. Tá sé go chálaigh do creta. Do creta. Bhí le go seachtain Ceart go leor, tá míad ar siúlóid inis, tá míad ag dul chuig as éigent atá congraachta Theth agus níl mór an ama going in nómh, tá sé ceapan gúil sé 2:00 hana féin in nómh, so níl anna cuid uaireanta a going. So beag siúlóid mór going amárach go dtí an súl gurm sin hart ar 6 uair ach an nómh beidir
gawer, tríwer, cahamid, shiúl, beagán ar an bríomhbóthar, so fánaíocht nóméid. Táimid beagáinín caillte. Táimid thart ar uintlig as an áis agus rinnemer ceircail mór agus an sin slámhníomar thuas cinic agus táimid an áis difriúlis ní is gom cabhail mí so. Tíimid caillte! Táimid caillte! Táimid an seo faoi ar a cúpla uair níos déanaí. Daimsíomar an as tá sé an sin. Ach bhí an siúlóid omláin go híomhing ar fad agus fuair cúpla cara nua comá agus bhí siad níos fearr leis na trócha ná muid féin. Gan iad ní bheimid an seo in éalchar mar níl míad an ann léirscáil a léamh. Ceircailóir táimid beagáinín caillte ar an slí ar ais a rís. Tá sé códachar an seo, tá léirscáil, fíor léirscáil uing. Bhuailimar le duine áitiúil anna cabhrach agus inis tá is cuinn cabhail míid ag dul ach tá an droichead saistán séireach. Ja, ní rá is conéis sin a hafid. Tus go bhfuil sé rógáin séireach Tom Kilver ach tá sé déanta going táimid ar an taobh eile. Chaitheamar an siúlóid araon nós buchas le dia táimid ar ais agus táimid ag buint tríle as fion áitiúil. Tá sé sever, tá sé go ma fion darg. Anna yes, Anna blasta ar fad. Anna blasta. Yeah, nach bhfuil. Tá blasta hir. Yeah, fíclare. Bhín ceir siad dúsa Yeah, Anna áitiúil, Anna yes. So sin é agóir an ihe táimid cráte, déirthing so bheimid ag dul go dtí an leabhar go luath a nocht agóir an céadúir. So san go fóg cíag mé sibh ar maidin. Díomh ar maidin ó Theth. Táimid an seo lámháin eile, íomháin eile agus an sin bheimid ag amach amárach agus táimid ag tosú leis an roirc agus le bricfásta tharbhar so taspáigh mé inisttíomh. So tá cafe going agus cáis cléirigh agus sin pancóga darbh petala san Albánacha agus sin ceapam suamh fig agus mill. So táimid sucr nach bhfuil Richard? Tá Richard fós an bhróise nach bhfuil tá clúas fós an bhróise so tá sé tain ar maidin. Tá bróda Richard. Well, tá sé lethúir tar éis sin é ar maidin agus táimid ar an slí ar ais go Theth tá sé ar an ting a going dul go dtí an súlgurb. So sin as eile agus tá loch beag ann agus deirtar nach bhfuil is ag gcéine céco dain ina bhfuil an loch sin agus tá sé róta tá sé cócó fuair. Ach bíodra déanamid bhar snámh cíimid. Tá sé fuair ar maidin, tá sé thart ar 3 km. Inmh damnach na chásca comma, so an cásca tá ann, cásc solidis, Richard. Tá siad ag déanamh anna cuid tógáil an seo I Theth.
Tuisgurbh seo an céad bliain ina bhfuil bóthar ceart, bóthar le tarma ag teacht an seo go deich. Ribh é sin bhí gach bóthar mar seo, so ní raibh na gná glúisteáin in ann teacht an seo, bhíart bus de hais éigent nó glúisteáin mór a thógáil ó Scódar, ach inis tá siad ag súla anna cuid níos mó trasathirí ná ribh seo, so tá siad ag tosú ag tógáil agus tá siad anna himúil. Tá sé do chreite. Tá míad beagnach ag an súl gurm a níis, tá míad ag stopa gur cafe nó jockey ag an ceapam. Tuis cnachfuil mór an áisina ag an áit í féin. Tá míad deirhin 9 km isteach. Tá sé 1 km déag. Tá míad 10 isteach. Yeah, agus braithníonn sé sin níos lú ná gáhar sin má go leor. Tuis gúil anna chuid cnic agus mar sin de ann. Ach yeah, tá sé 1 km déag go dtí an súlgurm agus an sin an rud céine arás, so 2 km feithe nó sin go bra. Seo é an túl gurm, tá sé gurm cínta, ach níl is go man méid an out snámh dhéanamh, tá sé cógwaifar fuair galóir agus cuachtal comá, so níl is go ach fécinn sé go híomh. So tá sé cócófuair ach bhairteach mé chun léime seach gur gan ó méid agus féic ar mo bhróga cófaisinta. Vai Khalid. Dunk beag. 3, 2, 1. Yeah, 4 galore. Bhí sin cóhíoming léiméisteach ó Baile. Bhí sé go háling ach inis tá Richard chun rud a dhéanamh nach dhéanhing féin ach tá sé anna chróga, so tá sé chun línt is seach san isce undrathaid, so féic ar seo inis. Ó, tá bortha. Ceart go leor Richard, a bhfuil tú réig? Tá sé có ard ó ia. A 3, a 2, a 1. Woo! Woo! Alright, so fun! Evening! Díomh madan a rís in nómh, madan álaigh eile an seo I Theth. Well, inné tar éis ar snámh ag an súl gurm, bhí aring shiúlóirí agus ní raibh mór an le feiceáil nach go raibh feice a hana féin, so ní raibh ag tafada agus an sin nóair a tháinomar arás bhíos cráta. Bhí Richard ceart go leor, mar ritheann sé marathón agus tá sé ag tréanáil de triathlon, so tá sé sin ceart go leor ach de gná duine cosúil lum féin bhíos tréachta agus cráte, so níor tharla mór an tar éis sin just bhí an duine ar going ag an deachlóistín arís. Agus ar maidin inis tá míad ag fágáil slán de Theth, ó tá bródarm, mar tá an áit seo có-íoming, có-ciún, tá tomáint cuiseach fada going ar maidin, tá míad ag tomáint ar dús go dúras, tá sé sin taobh hail de Tirana arís, so tá míad ag dul ó heas arís agus sin nach mór ceithre uair agus tá mise ag tomáint ar maidin, woohoo, so ní bheidh mé ag tafada. Tar éis é sin be míad ag tomáint uair go le eile go baráis. Agus leis sin dógam ar slán le Theth, áit iargiúlta rúnda. Bhí sé an am dul ó dheas arís agus taiscéal a dhéanamh ar an gcathair starúil darbh ainm baráis. Cíigh mé sa céad áit eile thu.